peteĩ maiteimi opavetévape g̃uarã. Increíble he'i umi Junta Médica peguáva médico-kuéra. Mba'éiko reguereko nde pype nde jere rehe? He'i, Ajevéramo rehóma reína ha reju jey. Y así es la vida, ajépa, reju ha reho. Péro ha'ete ku Ñandejára he'íva chéve ndaha'éi gueteri nde óra, heta mba'e gueteri rejapo va'erã ha oime va'erã ko che purúta hína como instrumento, herramienta, tembipuru para regresar con vida a la vida. Aju jeýta ajerovia ndaha'éi voi che jehe, ajerovia Ñandejára Tupãsy Ka'akupe rehe. Kechu Kirito he'írõ pe préstamo-pe avei Jesucristo-pe. Añandu che jerére ha che pype remolino piko héra péicha ojere los hechos milagrosos opaetévape. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme, pépengo ag̃uahẽ che a lo máximo del conocimiento teórico ha che agueraha en lo práctico, peẽ pejapoháicha. A todas las filiales ñane retãmeguáva ha tetãmbueguávape g̃uarã. Un gran abrazo, muchas gracias, aime ko'ápe con mucha esperanza che perõramo jepe chakãme, che retépe, che voko'ípe, che bolsillo-pe, ajépa, eh? Pero nomanói ndoguéi guyra tatángo oje'e upévape. Ave fénix pe tanimbukuáguingo che peposẽ jey péicha ha añepyrũ aveve, pero con los colores mbytetépe morotĩ, ijyképe rojo, azul. Ñane retã péa ha'e el mundo del guaraní paraguayo. Muchas gracias aguyje opavetévape ha peẽ pejapoháicha ha Ateneo de Lengua Guaraní ojapoháicha a quien le debo mi conocimiento todo, a David Galeano omoakãva con toda la familia, a todos los presidentes omoakãva upéicharamo avei, soy yo gracias a ustedes mi conocimiento ha ñaiméta oñondive. Péina ápe mañamína la che rova, kangue meméngo, pero jano'ẽ sinchazón ndairuruvéima. Ha para protegerme de la protección, péicha mami, kangue irurupápe, ndahechavéi. Maravichu, maravichu mba'e he'íngo, heta ha hesa'i he'i, ajépa, ha'ete akue umi japonés kuéra, chino, péicha ndahechái mba'eve rurúgui. Ahora estoy mejor, me protejo, ha'énteko che aju jeýne hag̃ua. Ko'ág̃a soy piel ha che pireguýpe oĩ kangue, ndaipóri mba'eve upépe, pe okuáko osẽ porãmba jeýta, areko jeýta upéicha. Aguyje, amopukuetereíma hína, pero es la primera versión que doy de esta manera, una versión de esperanza que voy a regresar. Aiméta ha jalucháta oñondive. Aguyjeve.